A mí se me hace que no me ganas. Uno. Sales. Fuera, vamos. Anda, fuera. Lejos. Tres. Fuera, vamos. Uno. Yo, yo. Salvó a otros y a sí mismo no puede salvarse. No quieres el Cristo, el elegido, el Hijo de Dios. ¡Eh, tú que derribas el templo y lo reedificas en tres días! Baja de la cruz y líbrate del suplicio si eres el Hijo de Dios. Has puesto tu confianza en Dios. Si Él te ama, que te libere. ¿Ok? Ya se te olvidó que tú decías que eras el Hijo de Dios. ¡Sálvate, pues! Padre, perdónalo, pero saben lo que hacen. Si eres hijo de Dios, ¿por qué no te salvas? Demuéstranos quién eres y sálvanos tú mismo. Que sálvanos a nosotros también. No blasfemes estas. ¿Es que acaso no temes a Dios? Tú estás en el mismo suplicio. Nosotros lo tenemos merecido. Pero este hombre nada malo ha hecho. Señor, acuérdate de mí cuando llegues a tu reino. En verdad os digo, tú mismo estarás conmigo en el paraíso. Sangre de mi sangre, corazón de mi corazón, hijo mío, déjame morir contigo. Mujer, he ahí tu hijo. Juan, he ahí tu madre. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Tengo sed. Todo está cumplido. Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Doceava estación. Jesús muere en la cruz. Ya el mejor sol se ha eclipsado. Ya las piedras se han partido. Ya el hombre se ha estremecido. Ya el hombre Dios ha expirado. Con dos ladrones al lado. Llorad, niños. Llorad, hombres. Llorad. Llorad, pecadores, que se oigan aquí en el suelo y también allá arriba en el cielo vuestros continuos clamores. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos, porque por tu santa cruz redimiste al mundo y a mí, pecador. Amén. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Pecamos y nos pesa. Ten misericordia de nosotros, porque por nosotros padeciste tan gran dolor. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos santos. Amén. Pues te amo y nunca te alejaré. Tu obra está concluida. Puedes dejar tu herramienta. Puedes irte a descansar tranquilo. Te lo has ganado bien. Te miro a los ojos y entre tanto llanto parece mentira que te hayan clavado. Que si ese pequeño esté a tu lado y que lo mire tan pronto en mis brazos. Lentamente te deslizas como un hombre fatigado de su trabajo, que cae de sueño. Tu madre te recibe en tus brazos. ¡Qué exagerado eres, hijo mío! Quizás el padre no te pedía tanto. Sobre tu alma hay calma y tranquilidad. Hay un brillo de gozo. Es el reflejo de tu conciencia tranquila. Ya cae la tarde. Se nubla los cielos. Pronto volverás a tu padre eterno. Duérmete, pequeño. Duérmete, mi niño. Que yo te he entregado todo mi cariño. Treceava estación. Jesús bajado de la cruz. Hombre llega presuroso al contemplar a Santa María. Pues en mortal agonía con el cadáver precioso de su hijo hermoso. Yo te miro destrozado, tan herido y lastimado. Qué pena y qué compasión, qué amargura y qué aflicción. Oh mi Dios e hijo amado.